Umzali onxungupheleyo, usapho lwakaViki, belinethemba ukuba ulanga lam uza kuba nekamva eliqaqambileyo. Uluntu luyazibuza ukuba ufunyanwe njani umzimba wakhe, enxibe iimpahla ziphelele, kodwa ebeyozithuma. Olu sapho lutyhola esi sikolo ngokungabi nankathalo, ekuqwalaseleni ukhuseleko kumasango aso. Hayi ayikho bhuti into yezoxolisa umoya wam because indlela owonakele ngayo ngoku. Ndingathi mhlambi ubone abanye abantu ufike besithi inhliziyo yophukile. Ndingathi eyama yophukanga ivele yagreyithwa nje. Kanti kumemelelwa kutyalwe onogada kwesi sikolo. I think I should rather advise government to say there should be security systems, whether it is the cameras, whether it is the personnel, and also the toilets should be locked immediately after school. Kusenjalo isebe lezemfundo limemelela uzinzo njeba uphando lusaqhuba. Sebe into yokuba zikhona izinto esiziqaphelayo kule case kunjanje ke futhi ke sizabacela abantu uba babe nokuzola nokulindela ireports eziphandwayo ngoku. Izindlu zangasese kwesisikolo zakhiwa ngo-2016 kodwa ngenxa yokushokoxeka kweziseko ezihambisa amanzi kwanyanzeleka kusetyenziswe ezi. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eBuffalo-Stings. Amalami ngusipho Mbatha, DJ Sigameza kuKhozi FM. Ngitabuka kwaceza emakakatolo enyakatho lesifundazwe saKwaZulu Natal. Mbukeli kunohlelo olusho lezokusakaza olubizwa ngeDTT. Lolu hlelo kuhloswe ngalo ukuthi wena usekhaya wethulelwe indaba ngolimi lwakho oluqondayo noluzwa kangcono kanje nakho konke okwenzeke eParliament. Thola ke yakho ke manje iDTT ungasali. Impila yaswela umsila ngokuyalezela.